Didaki dulu kasih galang laya anak orang jauh tambangan laya ampun baribu kali ampun alai ampun sabale joka palo amampunkan kami derang banyak alai la Tuhan dari mayo kini alai la sembayai disusun jari disusun marilah jo maaf kami pintu alai ukwa jo jangko kota lampau alai oh Tuhan dari mayo kini alai la sembayai singgalang ditutui awan alai nan marapi tagaman jagon emang panen dari bukit tinggi alai la Tuhan ragu dentino alai la sembayai tali dan sangko kabuayan alai gantongan diri maki ronyon demak jare sama tojoja rami alai la Tuhan nai ragu dentino alai la sembayai Indo puro jalan katapan alai di painan basimpang tigon demak tumpuan dagang di kurinci alai la sembayai di manyo kini alai la risawai dan di kudu ala ke pasangan alai bareringan dielo juon demak pandai indah dape baranti alai la sembayai di manyo kini alai la Tuhan malaki wakatu datang nan kanduang dian suasamanya iko alalai onde sabanya iko alai nye ombade di mayo kini alai
sampai sadang di tengah bidua diri mungkin tak sampai ke subaran doa podenai songsoria banyo bidua narakan lalu sadang kala taserata ginala coba manusulang takkan buah wailata ura musipo bilo kabatamu iya Waina tasabu ibaran legada ngale marapulai nyota daro sadang masalia onde awalai sana kula koda pene mama makayo kula koda pene mama makayo Oi nata sabu ibarang legada
pancinto talang sarue. Khususnya pancinto Saluang Lendang Cimpago Talang. Selamat malam Nusana. Selamat basujo kami yang boyal malai. Ada ai Cimpago, ada Alga Utama. Nangka mangawani Nusana 2 jam kamu ko cona biaso. Hari elok ketiko bayi itu gurau semalam ko. Atua. Jadi kepada Nusana kami selamat malam semalam kini ko. Jangan lupa untuk menyaksikan gurau semalam suntuk pada tanggal 27 malam minggu nengkatibo. Tinggal 2 hari lagi, Jumat, Sabtu, malam minggunya langsung kita bergurau semalam suntuk. Akan hadir pendendang-pendendang yang profesional, pendendang-pendendang papan atas akan hadir di Pondok SDCT berkat dukungan Dusana kasadualahnya. Jadi pendukung Saluang Lendang Cimpago Talangko, supporternya, sponsornya adalah penggemar nan hadir malam kini, malam kapatang atau malam-malam sebelumnya merupakan sponsor Saluang Lendang Cimpago Talang. Nandak kadi sabuyan namo cie-cie, nandak kadi imbon gala surang-surang. Bahasanya bagurau semalam suntuk itu terlaksana berkat kerjasama antara kru SDCT dengan seluruh penggemar nan menonton Saluang Lendang Cimpago Talang. Selamat malam makati maju Indo sinyal lamah nampan tiang sumange tetap sampai 5 makati. Legusi Channel, salam dari Legusi Channel yop, salam kompak selalu. Udah ada di Kobra minta lagu Bundo Balam Joran Tiang. Nyombak Batu Abana makati lamah sinyal. Nefrizal oke, lanjut taruh kan. Jadi Afif Idris Rajo Buana, jadi selamat malam Dusana semalam kini nan berkeinginan mensukseskan Saluang Lendang Cimpago Talangko itu boleh diisi ke tidiang Mak Sati sebantalai beliau tibo. Jadi nomor ke tidiang 55 sampai 2 01 02 79 21 539 BRI atas nama Yelmi Idrawati. Ndak ke kitu inggo kadang keteknya tu tangguh rapek saja. Nampan tiang masuk ke lukah Mak Sati semalam kini. Mete selamat malam, selamat mendengar Dedi di Cikarang. Batu ser-ser nalah tipu nalah datang. Berapa minggu terakhir ko saketek banana membagikan penonton wak layar rami. 120 lampe di layar monitor kami. Bantu ser-ser kepada Dusana nalah tipu nalah datang. Ruang Priang lampu ini Madarwin Sekumbang. Nyombak Kamang Bakayu cie, Kamang Bakayu malam minggu saja nyek. Kini kok kurang sampai kagunya nyek kok bedo di bueknya. Jadi basabah nyek malam minggu nyek mendengarkan. Udah Zainal Effendi are-are lunggalah nanya Bu Emma Sari Lema selamat malam Pak Yuendri Mak Darwin Sekumbang muluk patopang kontiang muluk. Assalamualaikum warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Uni moga-moga sehat selalu amin. Uni minta lagu Cek Sawah Liek taruh Uni. Thank you Uni ya. Mak Yuendri selamat malam. Mak Doris Nando selamat pagabuang Pak Yuendri. Pak Samsu lagu Pak Samsu lah tadi. Lagu Leo tadi Dawiyah. Udah ada di Kopra kami nan jauh bagaimana Bundo. Jadi kepada Dusana kami nan jauh nan dake silakan saksikan live kami bisa lewat udara di channel Naniko jam 20.00. Insyaallah mudah-mudahan kita bisa on time. Nah, udah dari Risnando, ya Henry, ya Nofrima Susianti, selamat malam. Darwin Sekumbang, Uni Susilawati, insya Allah Bunda Dodi Kobra Muslim. Jadi kepada Dusana kami yang berkeinginan mensukseskan Saluang Lendang Cimpago Talang, itu acok-acok kami imbaukan silahkan diisi ke tidiang Mak Sati. Udah Zainal Effendi, selamat malam. Atau bantu ser-ser. Mak Freddy Bintawa baru. Bintawa kosong baru. Ya. Tes bintang tes. Assalamualaikum Uni minta lagu. Gariang Siano Uni. Ya, siano. Eni Watisila. Supir Marajo Lenggang. Salam Gurau SDCT sanak sadonyo mantap lagunya Muaro Cinto nih ya Supirman ya. Bang Zul nih ya bahasa mani bana kini kok bahasa mangai bana ya. Semangat MP5 mah dalam rangka memperingati HUT RI yang ke-77. Mari kita saksikan live kami tanggal 27 pada malam minggu dalam rangka memeriahkan hari ulang tahun Republik Indonesia. Evi Zarti Rahman, selamat malam nih ya, salam dari Binjai ya. Selamat malam Binjai, bantu ser-ser Binjai. Edi Zulfi Mardi, salam sejahtera kesadonyo Pak Gurau SDCT, semoga sehat selalu amin. Naikkan lagu Ngalau Indah, mantap. Yusman Guci, selamat malam. Udah Zam, assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam Nena Cimpago Talang Uni, mudah-mudahan sehat selalu Uni. Lagu tukang ojek Cik Uni dari Payo Kumbuh Situjuh. Nah tukang ojek
Baik cik kalau kasih ya. Lo nyek berjalan nyek dari kini. Amir SAG mantap semakin maju. Amin. Kris Murti Kinari hadir cikgu. Yop. Selamat malam. Mak Darwin Sekumbang lagu Rotok Pasaman cik. Arja Merapi salam kompak dari Sungai Pua minta lagu Ratok Suayan cik Dinda. Bakhtiar Mandai selamat malam. Awi Jasril Kota Panas tanpa bara hadir minta lagu Solok Selayu cik bu share lokasi cik untuk tanggal 27 deh. Jadi diselimpeknya Marafizal KB lagu Mama Arau Babel yang tu cik kanakan. Nah tuh. Pak Uji Ramli, Pak Zulkarnaini Magawai, Devrianto di mana lokasinya kobo minta lagu cik Rambayan Taduang dari Gaek Saliro Mudo Udai Dev di Mejan. Udai Dev jalai. Rambayan Taduang tu lagu organ nah. Bisa bali organ lebih. Banyak-banyak misi ketidiang boleh nak dapat pembali organ. Efizarti Rahman, Hedi Henry. Jadi balam joran tiang sen lah. Bagabuan cikgu balam joran tiang. Merah Bangkau ni cik ni tu lagu pot nama. Assalamualaikum dia SCT Perbatasan Timur Leste hadir. Bang Uji Ramli saya malam. Yarmiwati salam malam uniman ya. Mete cepat ambil lado cik. Mari bagurau Marsa Ceniago dan Mas Raya hadir. Selamat malam nih Pak Darmansah. Bintawak kosong baru tua Saratio P1. Bantu share Zaki Malai nasib orang Panendang cik ni dari Zaki Malai Jorang Suli Ayi ya. Nasib orang Panendang Sumatera Ade minta lagu cik ni yo. Bantu share ke grup-grup Facebook Nanado. Bintawak kosong baru kosong bintawak. Tetap tes bintang. Tes bintang di sana tes. Ya, bintang kita 0. Ya, bantu tes bintang. Ya. Udah Ardi Kucika Minang saya malam. Bantu share ke grup-grup Facebook Nado. Firdaus Pin, Zaki Malai nasib orang Panendang cik ni yo. Afrizal Surolawi deh udah Afrizal Surolawi lah kama seda. Ipoh Malaysia satu menanga yo. Udah Afrizal Surolawi lah mau bana tak mencogok. Putra Rang Melayu hadir semalam. Nama Seraya Azari Kasim lagu Kepunduang Ciuni. Sylvia Gani Putri assalamualaikum uni waalaikumsalam uni titip salam ambo dari Kampar Perhentian Rajo Kakandang Malebong. Terutama kedua orang tua ambo request lagu arek-arek lungkau ni ande arek-arek lungkau baru nanya bana sebentar ko. Sylvia Gani Putri diganti lagunya Muhammad Zen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kompak selalu. Minta lagu cik ni Kambang Ayaji. Tuh. Bantu share sana Kambang Ayaji boleh kandak boleh pinta berlaku baik itu gurau semalam ko. Jangan lupa di malam minggu saksikan kami bersama-sama dalam rangka memeriahkan hari ulang tahun Republik Indonesia NAN ke-77 akan kita hadirkan pendendang papan atas dari Kota Payakumbuh, Bukit Tinggi dan Batu Sangka. Itunya. Aleng. Devrianto lagu Soyan Melenggek kak kirim untuk Yona ya. Bantu share, bantu bagi-bagikan sana ke grup-grup Facebook, Messenger, ke grup-grup WA. Terima kasih 100 bintang dari Mak Freddy Pacah Talua. Merdeka. Semoga jaya selalu Nenang Cimpago Talang. Yup, semoga jaya di udara. Emma Tanjung saya malam. Bantu share di sana share tadilah hampir tanggal 200 bintang wak 100 baru dari target 9.880 mudah-mudahan tercapai di malam Bagurau semalam suntuh tes bintang malam kini ya. Deong Koto ada tadi mah kamai Deong Koto menghilang kamalai diputar lengkok baliang-baliang beberapa jenis beberapa jenis apa ini nih Jenis makanan. Ya. Atau bantu share ke grup-grup Facebook Nanado. Ya. Tetap apresiasi semangat kami, semangat 45 Merdeka. Iya, 151. Iya. Pak Zulkarnaini alias Pak Palu, assalamualaikum, selamat maudaro SDCT, semoga acaranya sukses sampai selesai. Amin ya rabbal alamin. Mohon maaf pada mama-mama satu anak kesadonyo mak agak singajo terlambat tiba sebab dia mencaliak angin dulu kironyo yolah mulai untuk kita bersama. Tuh. Request anda moy uni atau request anda moy dah ada. Bantu share ya. Dikala hadir ya.
Tua. Dikala hadir, jadi kepada dusana kami jangan sampai ketinggalan. Mari bersama-sama kita saksikan live Saluang Nendang Cipago Talang langsung dari Salimpe akan Maudaro Samalam Suntuak mulai dari pukul 20.00 sampai jam 3 para siang. Merdeka masa berenan sati ketidiang masati ketidiang. Tolong ketidiang nggak capek masati. Mudah-mudahan tatangguak semalam ko. Pendenang kita akan hadir dari Payokumbuh, Bukit Tinggi dan Batu Sangkar. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Batu Serser dan baru tiba bantu langsung bagi-bagikan supaya rami alek kita, supaya banyak mendengar malam kini demi meriahnya Bagurau Semalam Suntuak pada tanggal 27 malam minggu. Bangalai ai balum tiba lai. Hanya masuk awan Pak Samsu, masuk awan. Nasib Rampan Nendang tadi ni titip salam untuk tukang salung ai cik ni je tukang nendangnya di Zaki Malai, Basaba, Doni Paibo. Selamat malam Uni, salam kenal Yuni. Pendatang baru Doni Paibo, silakan saksikan live kita setiap Selasa, Kamis dan malam Minggu. Untuk malam Minggu tanggal 27 merupakan gurau spesial dari kita untuk kita kasadualahnya. Ilno Jakeni Rafega Amara, selamat malam. Bantu share-share ke grup-grup Facebook dan ada. Jadi di sana sekali lagi kami informasikan bahwasanya pada malam Minggu besok kita akan baralek gadang, akan hadir pendendang-pendendang dari Luhak dan Tigo, Payokumbuh, Bukit Tinggi, Batu Sangkar. Mari bersama-sama kita ramikan alek gadang kita. Pulanglah ke Kamang Cik Kampung Pak Zulfami. Nyombak selaku orang tua Saluang Nendang Cimpago Talang panunjuk jalan pada tanggal 27 jan sampai Talambe inyek tiba atau lagu leh midun panendang Nasib Panendang. nasib panendang diagih dulu nasib panendang. Malang nasibnya jadi rang padendang, bayinya sanjo pulangnya para siang. Banyak orang nan berang, ada pulonan sayang, pulangnya para siang, buruak pandangan orang, baiko bana nasib op contoh. Selamat malam Uda Alwan Rial, kami tunggu mana kehadiran Uda di Pondok SDCT pada malam minggu besok. Yang saja dah atau dah paisi ke bukit dah pai naik oto mak kayu. Assalamualaikum Buya, terlambat monitor karena baru balik musala. Allah mau bagi-bagikan Buya request lagu Lubuk Antara Dama. Bang Alek jangan sampai masuk awan. Tes bintang, tes. Pak Yusman Guci, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmawati ya, Ilmawati waga. Semalam Jumat Ilmawati, salam kenal Yusman Guci di Padang. Malam Minggu tanggal 27 di mana acara hari di malam Minggu Ilmawati. Salam kenal semuanya. Ilmawati. Acara kita tetap di Pondok SDCT Jembatan Juang. Masa Berenan Sati, salam Nusana Masa Berenan Sati di kampungnya di perantauan. Semoga Nusana sehat walafiat saja sekeluarga, amin amin ya rabbal alamin. Konyo nomor ketiga lebih guru SDCT atas nama Yeni Indrawati BRI 5542017921 atua Tangguh Rape dua Leman OTW Bekasi selawat surat aja OTW boleh OTW bintang tes Bang Alek bintang Seremban hadir. Salam selamat malam dari Seremban untuk Nusana pencinta guru SDCT di masa Jobrado. Moga acaranya lancar ada. Kasutan selamat malam. Jadi Nusana kasadualahnya sekali acok-acok kami bon malam kini merupakan malam undangan resmi untuk Nusana kasadualahnya untuk bisa hadir ke Pondok SDCT dalam rangka menyaksikan gurau semalam suntuak dari penendang dan jeges-jeges coga-coga sangai gua di Goluhak mereka main Payokumbuh Bukit Tinggi Batu Sangka ya. Ulang lihat nasib penendang.
Kamano lagu dikelokan dosa nak jangan lupa datang tanggal 27 Barale Gadang. Iya. Zuhurdi bin Mukhtar, salam kenal puluh balik dari kami dari Ranah Bundo. Tapeknya di Salimpe Alam Panjang Kecamatan Lembah Gumanti Kabupaten Solo, kama diputar Lengkok Baliang-baliang. Kamu saja waktu corona. 3 bulan cinta terjalin. Maligai cinta hanyui di ayah pacar.
Penjauhnya. Alay. Kama diputar lengkok baliang-baliang. Bara bintang lu satu Hah? Sampai rati. Hah? Sampai rati 50. Iya, Anda moy. Oh, Rona Abadi 72. Kau jerang li 300. Mak Freddy 100. Rona Abadi 100. Bukit tinggi kotoran agam letuhan mandaki janjang ampe puluh Pamelo jalan kamalala Saki sagadang bijo bayam yo antamoy Saki barasuka membunuh Diube indana mojega Andam moy andam Andam moy andam moy andam moy Bukan denai takui mandi andam oi denai nan takui basa-basa mandi kalau buat pariangan mandi kalau buat pariangan bukan denai takui mati andam oi denai nan takui patah-patah badan nan sadang batunangan badan nan sadang batunangan andam oi andam andam oi andam andam oi andam oi andam oi Bukit tinggi kotoran agam yo andam oi mandaki janjang ampe puluh babelo jalan kamalala babelo jalan kamalala Saki sagadang bijo bayam yo andam oi Saki barasuka membunuh Diube indah namun cegah Diube indah namun cegah Andam oi andam Andam oi andam Andam oi andam oi andam oi Ya, Pak Zulkarnaini, selamat malam Pak Palu, salam-salam pada mamak-mamak serta turun sanak sepaguruan Pancinto SDCT. Salam istimewa pada Pak Wirdi, Mak Sati, Mak Katik Majuindo, Mamak Gai Batipua, Pak Jiu Jeramli, Mak Rafisal KB. Pokoknya pada dusanak nalai monitor malam kini. Lingkuik sadonyo dapet salam dari perantau Palu. Dusanak kesadolahnya terimalah salam dari perantau Palu kita. Mak Gawai, Baradia kakak jo Pak Zulkarnaini sadang naik daun bana kini di Palu. Mudah-mudahan beliau selalu diberikan kesehatan untuk bisa bergabung jo kita di sekolah bersama-sama. Boya kalau buat antara nama diputar lengkok baliang-baliang tu boya jadi dah kandak boleh minta berlaku itu gurau semalam ko. Netis pok selamat malam. Ya. Salam balik kecek Pak Uji Ramli. Basayen mantap tabeh patah hadir Ratuk Padang Gontiang Cibuk. Ya 160 mantap bantu ser-ser. Bukit tinggi kotoran agam yo andam oi mandaki
andam oi andam oi andam oi Saki sagadang bijo bayam yo andam oi diube indana mojega andam oi andam andam oi andam andam oi andam oi andam oi ya lah panjang ke lagu andam kamano lagu dikelokkan tak lambek Pak Madi tibo tengah malam lambek tibo lai berdatangkan selamat malam Pak Madi Sultan Mentari 170 monitor nakan yo mantap Pak Wirdi Gadang Gombak selamat malam Mak Sati jam bosan-bosan untuk meri ketidiang demi suksesnya baguro semalam suntuk kita dalam rangka memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia nangka 77 merdeka merdeka Mereka. kama diputar lengkok baliang-baliang Da'al basabah dahulu baitu gurau semalam ko asa basabah da'al menunggu insyaallah pembagian ratu ya kama dia kia gurau semalam ko iya dia kia dulu kangalau indah permintaan Edi Zulfi Mardi selamat malam Bang Edi bantu share-share banyak-banyak komen untuk mensukseskan gurau semalam suntuk kita iya ngalau indah iya aja dari itu iya 100 bintang dari Pak Madi Sementari Merdeka oi ngalau indah banyak di payokku oi tampe rancana nakan dua bamain main pailang-ilang nakan dua ngati rusuh dengan kami onde kabamain dangala kami nakan dua kabamain oi nana dia gihana kandang kangalau indah baitu gurau nan kandang semalamku oi nana lapat tidak kandang hatiku rasa badan lapar kandang dejanji sajo badan lapar kandang dejanji sajo Dua usah dona sana lagu Bang Ujeng agama politikul sama lampung oi malam minggu lagu dibawakan dan malam ini Pak Haji gantilah sama lampu Pak Ujeram gantilah lagu sama lampu oi nana kok jadi dengan dong oi kamalala oi nana ka pulang deh udah hari lah sanjo oi nana lapat tuh dakan dong kasih diura tampanan lain dakan dong oi kagantinyo tampanan lain dakan dong oi kagantinyo udah supir mandakan dua ngelarajo lenggang tarimo kasih kiriman bintang lama-lama kini nambe talambe darajo malam minggu datang nyampang talambe kecewa gawai kamu rugi nanti talambe kecewa gawai yo karugi Pak Uwairi nana kanduang kalai tibo oi nana bagura Pak Uwa sama begini minta lagu malam minggu nantarasu napue bana kan dalam mati
malam minggu kanduang tanggal 27. Oi dari tiga luha pendendangan datang. Kadatang bana pendendang payung kumbuah. Iyalah kasero dun sana mandangan ye. Iyo kasero kadua mandangan ye. Jangan lupa 27 malam minggu Bagurau semalam suntuk pendendang dari tiga luha. Pendendang papan atas ya. Yang penting kita semangat merdeka. 177 bara bintang awak baru. Mama Harimau Agam selamai malam lagu Bang Oje diganti Jepiaman Lamo. Balaci rang digaduik kudo puji kurai. Balaci rang digaduik kudo puji rang kurai tanamo. Kok sana ambo pacinto SDCT. Mari kita pasokuan katidiang maksa barenan sati tando kita melestarikan budaya. Dalam rangka peringatan nutrien KRI Jo Hari Kebangsaan Malaysia 55-202-027921-539 Yelmi Drawati BRI dibari kasiria langko indua kaset nan langko dun sanak maisi katidiang maksa barenan sati tunyoha kasiria langko lagu maksati tagolek dinandata mencalia ai badendang hei batop lo ya 177 monitor nakan mantap makabe Alius semoga SCT jaya di udara anaknya Alius guru Bagan Solo ya Pak Madi Sultan Mentari Mama Harimau Agam tua bantu komen sebanyak-banyak malam kini sebanyak-banyak komen bagikan ke grup-grup nantasi sujulai mari tu bagikan bersama-sama tandonyo kita cinta seni tradisi mudah-mudahan berlanjut seluruh seniman-seniman akan bisa kita hadirkan di Pondok SCT ko berkat kerjasama antara perantau jorang kampung. Talago biru permintaan Zaki Malai Talago biru iya Ilma Sofia dia denai mudah-mudahan berkenan puluh hadir ke Pondok SDCT. Tapi dia sibuk taruh Pak Alai. Mudah-mudahan kami tunggu kesediaan Ilma Sofia ya. Oi nana kandama talago biru saya tapi yang mandine mamudo tapi yang mandine mamudo sansai badaten
biru. Assalamualaikum SDJT, minta lagu arah babeliang Cik Lu. Ko mak gawai kirim samo Pak Wirdi jo mak Sati 100 Pak Uji Ramli mak Katik Maju Indo dan mak gai batipu 100 untuk mama 100 Nusana kasadonyo bapantun pulo mak gawai di lagu naniko. Lagu banamo arah babeliang kondak rang palu semalam ko Allah dipasak dikunci asyang dek kawan lalu diurang nyoju. Dek kawan lalu diurang nyoju. Di kawan lalu nyurak juga. Oh, dek kawan lalu nyurak juga. Nih. Kawanku bang, li nak mahiri muagam nama ulah. Dia gih dulu. Arau babeliang permintaan mak KB. Jo mak gawai lagu spesial untuk Pak Wirdi hari muagam. Jo mak Sati, Pak Uji Ramli, mak Freddy Ambo nomor ado di Banten dan seluruh Dusanak Pancipto SDCT semalam. Dingin udara Allah panjanekan dua ngerang kalada di pagi hari orang kalada makawai di pagi hari lai bana batanan sayang magawai ko kau ki ayo diri oi ko kamu kia magawai la musim kini Oi dia giada arau babel yang magawai oi bagurau awas malamku bagurau awas magawai oi samalamku dalam iyo magawai ajo manggil yang magawai oi tangguang lado salamunyo tangguang lado magawai oi salamunyo Oh, sebentar dulu. Atua, magawai tolong balik pantun si ai. Dalam iyo magawai cok manggeliang tangguang doso selamonya. Nah, malaki menunggu balasan pantun dari magawai. Tipu pulau pesan dari Kuala Lumpur Malaysia. Yola tipu golek di nandata tulah kato nang sabananyo mama ari muagam kan mantun duh ceritanya dun sanak masa barenan sati kati dia lapia gurau klasik SCT dak bakiro gadang kacianyo panambah konsumsi kok bulia jata korok puluh induk kaset itulah himbauan dari mama kita masa barenan sati Nambarado di Kuala Lumpur Malaysia jangan sampai tak korok induk kaset lah lanjuan balik. Oh, arau babeliang ko. Alun sampai dah doh. Mak gawai baru mengetik balasan pantun untuk si ai. Pak John Henry, jangan lupa tanggal 27 kita beramai-ramai menyaksikan gurau semalam suntuk. Arau babeliang. Kaputui magawai daga baule magawai oi biang magantiang asajan putus biarlah ganti yang magawai asajan putus
salah baleh dari rang palu ba itu gurau semalam ko kabeh diurak orang lalu namun upek kamak gawai balungguanyo batu itu ialah salah bana orang lalu tu mah jadi inyo nama urak upek kamak gawai lo balungguanyo keceng kan nenek orang lalu tu pak beko kami paduan yo aib ko sabunya nomor rapi cia orang lalu tu nama betul-betul mak gawai beko tanah lah duduk di nan tanah lah mak gawai selalu nenek cipago talang emang selalu di hati ketika lagi galau-galau memang iku beknya ketika galau se patuh pulo 205 monitor boyo mantap salam dari Batu Giri Ciuni Dani Ricardo di mana Batu Giri turunlah kami ke Lembang koyo ya 222 mantap guys ya kita taruh itu ya pada situ ay ya mantap tuyul salam dari Pariaman ya. Zainal Effendi jadi ketika oleh 200 lebih ko penonton awak melalui malam kini koha dengan segala hormat kami undang sagano rang pagurau tigo luha nanta lingkuang dek lapie SDCT leta jangkau dek channel SDCT kuah mari barami-rami kita saksikan gurau semalam suntuk kita pada malam minggu tanggal 27 Agustus Nankah hadir penendang-penendang papan atas dari Luhak Nantigo Payokumbuh Bukit Tinggi Batu Sangka akan memeriahkan peringatan Nutri yang ke-77 langsung dari Pondok Saluang Dendang Cimpago Talang Salimpe Alahan Panjang Kabupaten Solok. Mantap uni sonang mandanga lagunya babalik pulang cik ni Maaf Rizal Caniago babalik pulangnya itu ya. Malaysia hadir Erza Ali Umar jadi himbauan dari Mak Sati untuk penambah-tambah konsumsi supaya janta koro induk kaset mari bersama-sama kita isi ketidiang Mak Sati dengan nomor nalah diterakan dia teh semoga gadang ketek masuk kambui Mak Sati semalam ko salam dari Lipek Pagi Buya Amra Tanjuang selamat malam udah Amra Tanjuang ya apa mo mah iya iya kama diputar lengkok baliang-baliang kok setang lu indang balimbiang cek ni Ratok Bainar jangan lupa malai jadi mantap ya merdeka ya merdeka salam dari Padang minta lagu cek ni cinta di awak kawan jurang napa tu doh cinta di awak kawan jurang napa do biarlah mantap tu mah ya iba kawannya jurang namanya do kawan jawak cinta ke orang tu cuma gawe tadi nah cinta di orang lalu pek kawak belum guanya banyak nak kan nema kawak itu mah 2 kali kan naik KB ndak tu dibuka orang lalunya iya kece udah supirman magawai KB magawai ndak arek tu dibuka orang lalu tuh arek-arek KB magawai nen deh balik tapacik dinan sansai cik ni Dani Ricardo Pak Zulfami suami kamang saya jangan sampai talambe Pak Zulfami malam minggu dan talambe tipu itu akan rugi kecek magawai tadi di pesanan mana ada magawai supaya jangan sampai talambe kau dapet di menit 3 menit pertama tu awak lah 100 tu pinta je pintu kok boleh gurau malam itu ni minta nomor WA yang di sebelah itu nih ya Kak Sultan selamat malam Oki Sandra cinta tapi sepasukuan itu jorogen nama cinta sepasukuan jangan lai orang Minang dah boleh dah boleh cinta sepasukuan no sansai awak deh nah cie nenek mamai bapuluh ke baletong cinta dia awak kawin jurang mah ni tu kecil ni kok baka awan jurang tadi kau itu juga awak deh nah ya tu juga awak deh nah tu harus membuat lagu nah Assalamualaikum uni tuyu ibu rawak sair guruanku ni moga sehat selalu ni jadi pinta ambo kepada dosana kasadwalahnya doakan kami ku aku SDCT ko selalu berada dalam keadaan sehat walafiat supaya bisa menghibur dosana kasadwalahnya buah mati lah magawai jangan kabeh sentak yuwo atuh mari magawai itu yuk kok dibuah mati beko tiko membuka tahu lo kawan magawai kan nak jangan tahu kawan kok dibuat sentak gua sekali jujui tangga akhirnya kawan melaluan duduklah mama kami di Parantau Palu usah diagai kok nan diawak dak kalapeh ke orang do dari rao bateh tibo ya tapi nak punya orang suan untuk awak magawai
Nima badendang ini koni. Kita badendang di rumah saja di sana di pondok saja langsung dari pondok sawah di tepi di kaki Bukit Okoh di Tampe Oto Bapesong Cema Sati. Nah situ je tarikh. Insyaallah bu ya rasodak kata lambe doh. Ha tua. Itu nam paralu di kita. Kalau cuaca lain nak mangandua. Bundo leha lalok lalai bundo leha. Itu. Sarpir marah bisu awak kan tu camek di. Nah tu bundo leha. Pasan ke bundo leha. Kan lain masuk pagi bundo leha. Sarpir marah jolengga amin. Saiku ikan saiku aku lari cie bulan cie matahari samu indah kaduanya ni. Apalagi malam minggu tanggal 27 rancak nang katibo. Du sana jangan lupa beko malam di sana atau besok pagi kah? Beko malam akan hadir iklannya rancak penasaran spesial bana untuk Pak Uje Ramli dan Merado di perbatasan Timur Leste Bara bintang awak baru 625 bintang awak baru. Pasan Mak Faisal dulu banamo pakarabaa kini banamo pakan kami dulu raso indak kabaa kini menjadi ratok tangih. Rami pasanyo padang panjang. Rami di anak petang hari, rami di urang koto tua raso di dendang indak kabaa menjadi tangih di hari sanjo. Malam jo tangih di bawah surang. Kok kamu nangis mama bapu cari pihak keberalek kadang malam minggu. Antum Mak Faisal kamu nangis. Lah ni berendang kita lah jadi udah Zaki Malai cinta untuk awak tapi laki orang baa tu ya. Oh tu nak bisa tu doh. Pak Irzon Pak Anton kotas-kotas selama malam jangan sampai talambe malam minggu supaya jarugi dia geh dulu jangan menyuruh di lalang salai mak ya. Dia geh dulu piaman lamo permintaan Bang Uje Ramli alias Pak Haji. Yuk perhatian malai yo baru kaman cogok denai laba surah lalu yuk bisu talambe lo ke kantor camai banyak data-data kedisian. Tolong bundo leha istirahat dulu kalau bisa bisu langsung bawa makanan di pustaka pagi. Yang disampaikan bundo kok kamek bana lihat do punya bundo yang disampaikan bundo kok dah do nama do lah ya. Marilah kita panduhkan ke Tidia Mak Sati malam ko sanak kasadojo kecek Pak Madi Sultan Mantari jali opor-opor salam nenang dari kami perantau lai boleh hadir ke situ malam minggu ya lai udah Tanjung kami tunggu bana di siko bawa goreng boleh kemari bawa goreng menurun saya ke Bukit Okoh langsung tiba di pondok ko pada payah lo bawa Honda joto ancak jalan kaki selai dia piaman lagu permintaan Bang Haji Bang Uje Ramli udah ada pisar janiago. Assalamualaikum salam sanak Pak Gurau sadonyo udah ada pi yang terambil sudah ada pi Gurau salam suntua rugi Bamulo Japang dek kamasua urang Pulando nanyu siap yang cabiak gantiang keputui tabu jual lalu balintang patah taga baliau salaniai urang awaknya jakapia dek tuan balu maizinkan aksianya Japang kalayu
basila karirus wa pamain lencong dilie di ate kepamanembak di belakang geren maningkah tangan sua panyonsong bahagia tangan tiga pahlawan musuh walau diseso para saya nabang jeram liai Pak Haji kakami bimbing ayuan Bang Uje Pak Uje kakami bimbing ayuan Latibo bintang 300 pencukuan bintang malam kini raso kaputui rangkaian hati manganaun tuang para sayana biarlah badan nyokului asa watamu di udara musim pemilu watamu nyatakan tuang jauh kami pun jauh nenek Bang Ujeram liai kan duang jauh awak pun jauh nenek Atok janjang bagonjong ampe dia teh janjang ampe puluh di bawah awet tajungkang kini bamereh pasabantu labuan oto labaromba mudi baganti anam baru ay Oede kasiata dorong ame bagaimana nai minyak panua came menjago kota lenggang takui dikasih kok tahu rak musti pawilo jo Pak Haji kabasuone oh Mama Fredia musim pawilo kabasuone Ajo dan duduk bawah nuang Taisa dalam salimui Pak Haji di ruang matoyuai menangi danau ate gunung mencari serasa tajun ya samo turun ke lawi dalam bebilo Pak Haji kasampaian lanang kanduai de lambe bilo kasampaian deda lah panjang kapiaman lamo ke lagu bainar dikelokkan ba itu gurau semalamku asah basaba semalamku pembagian ratu menantikan ba itu gurau najo kito lah tiba pulau pasan dari Mama Arimo Agam singkarak tasabul juikan bilih maninjau jorinyo usah cameh perantau Palu kolai tagak juwo nan sawakatu jo tanah nagari jiran SDCT tetap layang-layangnya tagak tali tulah pasan busana ambo tukang irik katidiang lapehkan ke Tsunami Aceh kanda beliau dulu mantap
mantap salam kenal baso. Takana kampung kami di rantau dek mandanga tradisi orang wak Minangkabau ya. Bainar ya permintaan Pak Madi Sultan Mentari. Allah bagi kasih sayang sakit sanang Pak Madi datang gua sajo. Oh Pak Madi salam Pak Madi indah pulang anak mai ibawa yayu Pak Madi oi ode yayu kanduangai. Sampai hati ayah berjalan tak mungkin kena berbalik lagi. Nakkan buang ayah nanusa anak tanyukan ayah indah ajo mandelai anak oi jo mandelai. Biar bagi kasih sayang akan nasib oi tiba di badan. Biarlah ayah indah pulang mandekan lai menggadangkan oi anak oi nak menggadangkan. Biar bapi sajonankan duang sakit sanang denang lah dirasukan. Nakkan duang anak kanduang kana laung tuang joang bunan de mencarikan oi anak oi de mencarikan. Biar bapi sajonankan dua sakit sanang Pak Madi dan rasukan. Oh Pak Madi onak kandu karena laut tuang jo angin ma alam dan gadangkan lelubara ayu lanakan dua Tuhan lupa antaran dama permintaan uda'al wan rial. Ya, lagi ya taruh banyak-banyak kirim bintang malam ini. Jani antara nama Mai di jorong abirugo mandi bati bodi tapian de awak lain takana umur panjang badan batu anak akan buang kok malengakan
pandai nawatenga nak jadi anak agama ibu kami telah mulai lasana ngati urang kampung lapan walu buat sampai mandi kota belapan 20 pacik pitar wadenan kandu kok mangabe elo jo budi Kojo tali kaputui lah panjang kantaran nama kasirih langkok dikelokkan ba itu gurau samalamko dosana elok basaba boleh anak samo pembagian ratu dia ke dulu kasirih langkok permintaan mak sati jo Pak Wirdi Gadang Gombak di Kuala Lumpur Malaysia tentunya dia geh dulu kasirih langkok sudah tuh Surambi Aceh lama sapa dirancang dua disabi anak koto baru warina sadang tangari saja baca rejonan kandung taraga galu-galu jual piang sajo disudai onde lama sati den di malanyo kini masati di malanyo kini olalai kini bamain rami balainya panyalayan rami manjalang tangari taraga anak kanapangakan mamak den jawa malam kini onde lama sati den tolong mama rayu akan taraga anak kanapangakan masati jawa malam kini Rencarana nyekubutan juang tampangan dari Kubang Putih Babelo jalan kaki ladang Pasan den dengan panduang usah dia jamakan sigen Carai jo sapa kota gama Tolonglah sampaikan hotel aku sampaikan kan di manyo kini olalai di mabamain di pasannya penyalayan jalan tengah hari taraga kadi pangakan alam murah mengamehi tolonglah sampaikan ontel aku sampaikan karena di manyo kini olalai di mabamain Bukit Tinggi Bapak Sate Manurun Kapasa baru hari nandian sulam perjalanan Bukit Tinggi Bapak Sate Manurun Kapasa baru hari nandian sulam perjalanan cincin perak masa puame mau katung kamela dulu pada manyasa kemudian ondela masa tiden oilah kemudian masa tidi malanyo kini olalai kini mamain Thank you.
itunya ha. Lah panjang ka lagu mak sati kamano lagu dikelok kana saba-saba semalam kini kandak dosana ka kami lakukan. Kama diputar lengkok baliang-baliang. Rato Siano. Batam. Rato Siano malam kini lalai. Itu ketukas ya. Ilang kapak, ilang baji, pangatam kayu di dalam limbo, di dalam limbo laut Tuhan air. Ilang bapa dapat ganti mandeko mati karam sadoyo lanan kanduang Tengah malam tabila manung samanja indah dan barang gae bau ranggae laoi oi saja saindah bamandekan duang nasi dan minta sumpah nandape laoi mandeoi saja indah badan bagalu ajo apuain kadenai timbo laoi kanduang oi saja saindah denai barindu aidu sansaro oi salamoko japui den balia laoi mandeoi paya indah baniru lagu kamala bare kadi kakakan taseraju malah jadinya oi saja saindah bamandekan duang oi nasi rasan urang barikan oi nandelita tamakan juang
denai sarakan lahoy manteoy oy jasu mande alun tabale Antonio denai mande tinggalkan japui den bali mande kanduang La panjang ratang siapno aga baru kalaguiko lanan kanduai oh ya nakan duang kagamiaro de badan kami baran suaturo lalo barayun ona kanduai kama diputar kepada balik. Enrico Giper, jangan lupa Riko, kita ke Pagoros malam suntuk tanggal 27 akan hadir penendang-penendang dari Luhak Nantigo. Jadi kepada dosanak kami nan hadir malam kini ko kalau bulia pinta ju pintu bulia membuat iklan sadonan hadir bah silahkan diiklankan maksudnya kita ke Baralek Gadang judulnya SDCT Baralek Gadang ya tunggu sia-sia penendangnya di iklan beko malam tayangnya ya Dia tahu. dia dosanak tahu kasadonya. Udah Rizal Mersing, salamai malam 50 bintang. Udah Rizal, jangan lupa untuk malam minggu, jangan sampai talambek kecek magawai rugi kalau talambek datang. Mari bersama-sama isi ketidiang Mak Sati dalam rangka memeriahkan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia 6 ke-77 Merdeka. Dia dulu permintaan Mama Harimau Agam Tsunami Aceh. Manja puisa malam
bagai-bagai lanakan dua cobaan tiba. Oh gampo tsunami nangkan dua datang malando jua bumi Allah sana oila sakutiko jua bumi Allah sana oila sakutiko. Babanya doa iman di dada patah gua pulau macam ragam oi cobaan manipu macam ragam de cobaan manipu. Salam nakan nenai cigu malai la barisi ketidian lapia gurau klasik SCT sebanyak 300 dalam perjalanan akan Mama Arimu Agam mata. Oi di Lampung ombak gadang banyak saudara datang hilang banyak saudara oi datang tulang hilang barilah dan kontankan duang manyumbang tentu sarubo rambanya oe tantangannya tentu sarubo rambanya oe atunya tsunami ya cek atua diputar lengkok baliang-baliang agak balain sama lampu dia ge dulu. Cuba kalau ambo sedang di kampung kini kau pasti ambo kasalimpek tanggal 27 nanti. Tapi baalah badan jauh hadiran orang de basaba Pak Haji Samintaro. Asa banyak-banyak Pak Haji basaba pembagian rato tibo Pak Haji di salimpek nang kau dege dulu balam joran tiang. Đến nay biết bao nhiêu Samantaro
kita tambah waktu pesan dari Pak Aji kita, Pak Uji Ramli Namarado di perbatasan Timur Leste. Udah baik gua, selamat malam penonton hampir 200 ini aja ditutup capek enggak. Buat Masari Lema, jadi kepada anak kami mungkin ada ujian yang baru masuk. Tidak bosan-bosan kami menginformasikan bahwasannya pada malam minggu tanggal 27 Agustus 2022 dalam rangka peringatan Hari Ulang Tahun Republik Indonesia yang ke-77, marilah kita bersama-sama menghadiri di channel Saluang Lendang Cimpago Talang untuk dapat mensukseskan alek gadang kita bagurau semalam suntuak pendenda yang akan hadir dari Tigo Luhak Payokumbuh Bukit Tinggi Batu Sangka. Jadi marilah bersama-sama kita hadir di channel Saluang Lendang Cimpago Talang. Bantu like, share, komen. Syukur alhamdulillah untuk belanja anggota SDCT ko di luar gurau semalam suntuk kaganti bintang dek bintang kini tinggi nakan Cikgu Malai. Itulah nyoto cerita no. Uni jika dake awak ke situ yo. Mandak udah ke situ ni. Ayo. Ianya jauh dake di silau. Udah abai. Ko bonus pulsanya nakan 100 bintang. 100 bintang dari Mama Freddy kita. 1375. 1375. 1375 mudah-mudahan sampai beko de penambahan waktu 30 menit ke depan kita tak bintang kita 1500 karena target iyo sebanase sadih Facebook ko 9880 minta di bulan Agustus kok di bulan Agustus mantap lagu Kincie Tuo Spirma Raja Lenggang Kincie Tuo lagi kali ay Bandalagari yang samalah tumbuh badan tinggal indah bagundo sumbulungga pasal arapu joy konasib sikit jatuh sumbulungga pasal arapu joy konasib sikit jatuh Marato kinci kabakela suang hujan jo panen indah manengga dulu bapak kai badan yo anjung kini manangi padi di lumbuang dulu bapak kai badan yo anjung kini manangi padi di lumbuang Orang kampung pancari kayu tarala denai ka kayu api najaleh badan kajadi abu padobanan ko manahan hati najaleh badan kajadi abu padobanan ko manahan hati Marato kinci kabakela suang hujan jo panen indah manengga dulu bapak kai badan yo anjung kini manangi padi di lumbuang dulu bapak kai badan yo anjung kini manangi padi di lumbuang orang kampung pancari
hilang datang kan mailang dajon kini di samalam kini ya. 400 bintang dari Bang Muje Ramli. Mudah-mudahan menyusul bintang kita berikutnya. Udah dari Nando, selamat malam. Tuh. Semoga Dusana nan masih bertahan monitor malam kini ko. Mama-mama kita, pak-pak kita, tek-tek kita, Dusana kesadolanya selalu diberkati, diberikan kesehatan. Amin amin ya rabbal alamin. Diputar lengkok baliang-baliang. Diagih dulu. Bang Lek kemana lah Bang Lek. Bertambah rancak suara si ayo Bu Yel. Amin. Terima kasih, alhamdulillah. Cupak mambiak lado. Metek cupak mana nama kandak? Coba metek. Ya, dia metek lah. Dia metek cupak. Tak metek sungai telang lah.
Oh salawadan diri oh mangga kok kami mau oi basi siai oh jatuh abagu pamoy oh ya matoy orang siroka masatyo oh mae lo kayu oh kayu dilema oh pada kianai oh kayu dilema setiai oh pada kianai sayang di mama oh satu manyalanai halare diratau masatioi ondemu sikini iya 30 pasan dari Mak Sati kandak buliah pantun maibo dibawa ke orang lawang bakilang tabu pantunnya tarak jonasi kapau tolong sampaikan ke gunjainya Cikgu Malai taraga jonasi kapau baik itu gurau semalamku makin malam makin mendayu-dayu banyak menyesal luang mantap diagih kalawang mangilang tabu permintaan Mak Sati bana semalamku tadaga jonasi kapau pulanglah Mak Sati samantaro dirantau nambeklah risau caliaklah kami mau daro diagih dulu kalawang mangilang tabu Iya. oi bakanda lagu kontan mana malam kini Mak Sati mana ya nyobo oh taraga oi jojang gadang menara sajo dicaliai malaki tibo karana bundo tanang-tanang Mak Sati dirantau pasangan hati malam ini Mak Sati dan semalam kini
pasandarian lasan angin hijau jadi tali sayang jotung welupo sajo kabasa joran tangawa bangun jua budaya Minang jodenang kami pasangan oi managi tabu sapara alun tatu weka panjang babi wede hilangan kece mari muagam ba mama dene masa barengan sati bako kakapau wana panarangan bulia di jalan tarkan lai restoran nasi kapau Pak Haji Andi Zainal tarangan lah nakan nambo induk kaset oh mantun lai aduh lapau nasi kapau di situ di jalan tar nasi kapau Pak Haji Andi Zainal atua nasi kapau jalan Tuanku Abdul Rahman kan layado tu mak sati ne lai mo ado kecek dene yo ke baca silau juo silau berarti lai bisa nah mak sati melaki tibo karena mundo datanglah ke rumah makan nasi kapau nomor alamat di jalan Tuanku Abdul Rahman nah tua Pak Zainal Pak Haji Andi Zainal Banarang nampunyo mari magam bawa lah Pak Haji Zainal tu nampunyo rumah makan kapau tu bawa bagurau kalapik guru SDCT ko boleh ba kawan-kawan mama hari magam mai sikati diang mak satikan mantun duh ceritanya nah tu kandak boleh pinta balaku ba itu gurau semalam ko nah sudah ko diputar engkau baliang-baliang jadi kepada dosanak kami nilai hadir malam kini terutama kepada Uda John Kennedy dan talambek datang berada di Seden Puan lagu rusuh Cik Boya ya. Jadi Dajon Kennedy jangan terlambat tiba pada malam minggu tanggal 27 Agustus. Kita ke Bagurau semalam suntuk. Beliau teraso garamnya tu kalau langsung ke kapau tu makannya teh. Yo mantun tu. Yo tabayang orang nanti sayang mendengar lagu ko Boyel. Tapi kabaalah. Bas hadir hari Sabtu ya Bas. Hari Sabtu kita ke Bagurau semalam suntuk. Kau dapat yo hadir na bas tak enak. Hadir bana pas real bas ditunggu bana di pondok SDCT dek lain tak jauh bana begitu diputar lengkok baliang-baliang kal lagu Ratok Bonjo permintaan Pak Madi Sultan Mantari Namerado di Kuala Lumpur Malaysia. Jadi mari muagam ya bapasan denai dari kampung ajaklah Pak Haji Zainal tu pagabuang jo kita bagurau semalam suntuk nak rami gurau kita. Jadi kepada saganok dosanak nanadir malam kini silahkan dibuat iklannya undang dosanak kita nanadoh sadoa laha dosanak Facebook tu kok 5.000 kawan awak undang ke 5.000 japik lah langsung mak kalau lah tabayang tunda muh le tu doh topan Habib Ratok Bonjo. Dari Bonjo pagi oi
dua tabar yang tabayang laku parangai no puja mato melalokkan Pak Madi Sultan Mentari. Hari Jumat rami balayo tanah balai padang panjang. Oi ko galak lai basamu ko menangis tentang kuasura. Pakan raba ada ulunya kini menjadi pakan kami. Antalaba ada ulunya kini menjadi ratu tangi. Onde kadua lalai. Iyo pipi bawi pamadio pipi bawi tabang kapawi tabang sayap lepat namun tabang pakai ayu pamadi. Labati mangko pamadio labati mang bumi jolangi latair yang negari Makkah sayang ke Pak Madi itu yo konangkan lantakan nama soda olu jatuh ke dalam mato. Sungguh adilahi tabatamu di dalam batin silau dah. Ode apa badan tuang dua tengah malam jatuh badaraya mato. Pakai depan madi cincin intan tompangkan malai di kiloi. Ode atunya lagu Pak Madi Sultan Mentari. Berapa? Itu isinya. Oh iya. Nah iya aja. Salam Dunsana Ambo, Ba'a cuaca. Oh. Salam Dunsana Ambo. Ba'a cuaca dan iklim kini selamat tiba di Lapiak Gurau Klasik SCCT. Jangan lupa tanggal 27 bulan 8 kok. Kita bagurau semalam suntuak langsung dari Bukit Okoh sampai Otoba Pesuang di Lembah Gumanti Kabupaten Solok. Jo bintang tamu 3 luak batu sangka kaki tinggi payo kubuat. Lawi di padang pasir sunyi kamano udah kadenai bau kamano udah kadenai bau hilang kamano kadenai cari kasan saya
Laui dipandang pasir sunyi kamala udah kadenai cari kamala udah kadenai cari painan indah badarito denai tinggal jo janji-janji denai tinggal jo janji-janji sabana haro denai dulunyo dimanyu kini udah dan cinta dimanyu kini Ala panjang kalagu iko kakincie tuo dikelokan ada bonus 100.000 dari Mama Arimo Agam diagih kakincie tuo Aise badendang surang tak boleh nanya na lain doh kece udah Basril Bas kalau awak tak hadir ke situ mungkin jodoh awak selalu hadir untuk Buyel sekeluarga semoga SDCT selalu jaya amin amin rabbal alamin. Terima kasih Ibas Basril Ibas capek barale undang SDCT aman tua Mansah selamat malam salam dari Bonjo Pasaman rami urang di Parak Batuang rami di anak pasar Tampuruang kok sanak teragak jo kampuang dangalah kini lagu saluang tua berang-berang anak gadis tu boya yo marabu senyo Rajan Kennedy Bandalah kari yang samalah tumbuh badanan tinggal indah bagundo sumbulungga pasalarapur jowi konasi sikin cetuo sumbulungga pasalarapur jowi konasi sikin cetuo marato kinci kabakela suang hujan jo paneh indah manengga dulu bapak kai badan yo anjuang ini manangi padi di lumpuang dulu bapak kai badan yo anjuang kini manangi padi di oi rangkap puang pancari kayu tarala denai ka kayu api najale badan nggak jadi abu padobanan ko manahan hati najale badan nggak jadi abu padobanan ko manahan hati marato kinci kabakela suang hujan jo paneh indah manengga dulu bapak kai badan yo anjuang kini manangi padi di lumpuang dulu bapak kai badan yo anjuang kini manangi padi di lumpuang
ka jadi abu padobanan ko manahan hati Alah panjang kakin ciatuo pamano lagu tokelokan tambah ayat tambah sagula sama lambo kandakan lain dipalakukan kandakan lain dipalakukan dan dua jua harimau agam hatunya jadilah dosana kasadolahnya uku aja jangko latasuo 22 menit bonus untuk dosana semalam kini. Jadi kami berharap kepada saganok dosana SDCT dan hadir malamko silahkan disebarluaskan iklan kita untuk bagoro semalam suntuk pada tanggal 27 bulan 8 2022 ko untuk bersama-sama kita himbau dosana kita. Ko candiko agak agihnya ai dipapanjang bonus ai di maksa barek nasati 100.000 sabana sero anak didik cigu malai dipapanjang ai 100.000 lai ya sudah iko baru lagu panutup dia agih ke angin malam mak sati bana di juang patun ba itu kandak samalam ko Mudi arau kamu dia arau dia ingin malam kamu dia arau kandak tukang saluang pakirim untuk mak sati iya kadang-kadang payah anak urang sabu andale masati singgah ka rumah si sultan mudo singgah ka rumah si sultan mudo biya biya tande masati oi hati den kana kaba ajuo hati den kana kaba ajuo nadape musiman yang masati oi musimanuan dan nanti juo musimanuan dan nanti juo indah dape tarago bujang masati oi barana ampe dan nanti juo barana ampe masati oi dan nanti juo anak urang sabuan dale yo tuan oi singgah ka rumah si sultan mudo singgah ka rumah si sultan mudo masati si sultan mudo
Ya bibialah tande masati oi nanti den kanai kaba aju nanti den kanai kaba aju bacarai kasih bacarai sayang Dema bacarai kasih jotukan dendam bacarai kasih bacarai sayang Dema bacarai kasih hari kasihan bacarai kasih Ayolah di sana kasadonyo ku aja jangkol atas suo. Wakat tujuan nama misalkan kita karena besok pagi ada pulau karajon tadi kakok ku aja jangkol atas suo. Terima kasih kepada di sana kami telah menyumbang malam ini bayi itu baru puisi ketibiang maupun bintang maupun alamat like, komen, share sebanyak-banyaknya. Semoga menjadi amal ibadah sehat segeh tari kita hendaknya selalu dilimpahkan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita selalu diberikan kesehatan untuk bisa meramikan alek gadang kita di malam minggu tanggal 27 Agustus tahun 2022. Kita tunggu kehadiran sana sampai besok balik di malam minggu. Nah, salam spesial dari kru Salon Lendang Cimpago Talang.